Chuvangin he khawmpui hi khawmpui satliah lo tak a ni. Tuilet hnua thil vawi khat thlenna a ni ve a. Chutiang ang zawng pawh chuan he laia khawmpui hi a sawi thei awm e. Chuvangin hruaitute chungah Pathianin a min duhsakna a kal tlang a, ka lawm em em a ni. Zanin hi ka hai nasa lutuk a, nilai thawh ṭan zan a maw ka tia. Chuan nimin kha nilai a maw ka tia. Tichuan zanin hi nilai thawh ṭan zan a maw ka tia, hei program sheet kan en a, ka hming a lang bawk si lo a. Ni nga ni tih hi zan thleng hian kan en ṭhin a. Chuvang chuanin ka hming a lang lo va, kei hi thuhril tura inngaiin ka lawn ngawt a mawn le ka tia. Ka zak ru khawp mai a, eng emaw chen kha, chairman kha thu ka sawi dawn em zu tih ka tum a, ni theiin ka hre bawk si lo va. Vawi thum vel ka bih chiang a. Chuan ka zak tel tel leh nghal a. A hnuah chuan kan chhuah ni kha nilai a ni, nilai thawh ṭan a ni tih kha, nilaiah khan khitah kan ṭhianpa in a huana, in a sak hawnna chairman ka nia. Kha aṭang khan nilai program kha ka hrethiam a, nilai thawh ṭanah kan rawn chhuk tih kha kan hre ta a. Tichuan nizan kan inkhawm loh te ka chhut a, zanin hi zirtawp a ni a. Chutiang a nih chuan min hrilh danah khan zirtawp zan aṭangin thu i sawi leh thut dawn tih kha e a ni ngei e ka tia, kan thu thlamuang a, ka zung ngam ta chauh a ni. Kan team member rawn kal te introduction kan pe nghal ang a, an awmna hi hla deuh hlek a, khawngaihin in zavaiin rawn chhuak ula, helaiah hian saw laia a hnung lama mi ten an hriat thei dawn, an hmuh thei dawn loh vangin helaiah hian zaipawl intlar ang khan han ding ve tawp mai teh u. Chuan duh leh track kan play a, kan zai mai dawn nia. Tikhanin ding ula, hei, a vawt tlanga kan rawn intuam ve hlan a nih hi. A chhak ber aṭang hian tlangval Lalhruaikima. Aw, tikhan han ban phar zel mai sela, West Phaileng khua a ni. Chuan tlangval Lalnunpuia. Aw, ni pawh West Phaileng khua. Tlangval Joseph Lalbiaknia, Ramthar North a ni hi, musician leh soloist a ni kawp a. Eng emaw ṭul a awm a nih chuan kan zaitir thut mai thei bawk, keimahni program chhungah a rem chuan. Chuan Pu Lalthununpuia, kan Deputy Speaker a ni a, Ramthar North bawk a ni a. Tlangval Sangkima, Ramthar North bawk, kan team secretary a ni. Le, ang zawng kha a ni a, mipui hmaah khawngaihin kun dial ula in kal dawn nia. Le, aw, a ṭha e. Keini hi khawchhak aṭanga rawn kal kan ni a, kan kun lo thei lo a ni. Hei, thil pakhat ka en vang vang a, eng nge maw kan tih chhan ka hre lo va, a vawt te a ni ang e. He laia kawngka han awm ang diat diat kha, parda inzar ta daih mai a. Pawn lama mi an rawn bih nasa lutuk tawh hi ka khawngaih a. A vawt viau te ni lo chuan hawn sak mai ula ṭha ka tia, a chhungah kan leng si lo va. Han hawng mai sela, eng nge a pawina vak aw kan ti deuh a ni. Taka kan ui kawm deuh nge phei chu ka hre lo a. Le program-a awm lo, awm chawp tir anga thusawi tur ang kha kan ni kan tih tawh kha. A lawmawm hle mai, veite tam bawk a. Kha zaipawl ṭha tak tak zai kan ngaithla, kan unau Riang lam unaute zai, pian a hnu lama vawi khatna nia, ei sual nge tak ka hre lo a, zai khat ve hle ni tur a ni. Pian a hnu lama vawi khatna han ni tawp mai chu. Zai khat mang a ni. Mahse, khati em em a zai har ah chuan in la zai thiam ber awm e. In zai har em thung a ni, ka ti a ni. In hla thluk kha a dangdai hle mai a, khawngaihin ka voice-ah hian Hai han pe deu hlek, tlem in lo tam deu, pawisa tek ta hai han pe tek. In hla thluk kha a dangdai khawp mai a, Mizo ṭawnga han lehlina han sak chak chak te kha a chak awm ka ti a. Zai in thiam. Mahse, vawi khatna nia khuang pawl te kha chu in awm tho a. Amarawhchu kha kha a ropui lehzualna nia. In han zai a, tlin leh tlin lova in han beu chho lui. Nawr ṭhahnem ngai tak mai a, ka tlawm dawn reng reng lo tih hi in han zai tawn tawn mai kha a ropui em em a, arrangement-a kha dangdai tawp. In modify anga kan ngai ve tho a ni. Tunlai chu thil hi tihsual tak tak a awm lo va. Chuvangin han zai beu vak mai la a tih dangdai vel a ni. Saw tih mai tur a nia. Tih vak ngaihna a awm chuang lo. Sam pawh meh sual a awm lo, kawr pawh ṭhui sual a awm lo, a zai sual pawh a awm lo. A ni dan dan han hai la, a tunlai em em vek tawh mai a. Chuvang chuan kawng lehlamah tunlaina hi kan mualphona tur min ti, eng nge ni, min chhantu a ṭha khawp mai. Chuan kha zaipawl, helai kan unau tlang hmasa mite kha, ngaihban, ka ri tawh. Tangte zaithiam, ka rilrua lo awm mai mai chu, Mizorama khawmpui lian anga te, CKTP ang chi, Central KTP, ram pum huap khawmpui lian anga te zai ta ni ula, kha bak a ṭha chuan midang pawn zai ka ring lo va. Arrangement a nal a, a rual khai a, in aw, a inpawlh nal khawp mai. Chu chu, zai chungchanga ni sela, han commentator ka ni lo va. Amaherawhchu ka thil hmu thar kha kan sawi nghal ve mai nia. Tichuan, ei pandal te mawi em em mai a, beisei phak bak thil vek hi kan rawn hmu a. Chuvangin, mihring taka insit a na, thlarau lamah ka zuam lo miah lo va, mahse ka mihrinna leh ka experience ang chi te, ka seniority lam chhut khan, pulpit hi ka ta tur la ni lo deuh a, inhriatna hial ka nei a. Amaherawhchu min duhsakna khan ka lawm hle a ni tih kan sawi a. Pathian thlarau awmpuina chungchanga leh in hnena thuchah sawi turah chuan Thlarau Thianghlim avangin ka inring tawk a. In hnena sawi tur pawh ka ngah tawk a ni. Amaherawhchu a date zawk hi a rei lo em avangin a pawi ka ti mah zawk a ni. Ka lai erawh kha chu Pathian kutah dah ila. Hei, kei pat ṭawng duh tak ka ni a, ka lei hi hmun hnawng a awm a nih vangin a tawp thu reng mai a, a break ah loh chuanin thuhma kha tikhan khar mai ang. Zaninah hianin kan thupui tur atana ka duh chu eng nge ni, hemi harhna tih chungchangah hian sawi tur tam tak a awm a, chuvang chuan a thupui harhna han tia lut rawi lo hian a sehpa kaiin ka han sawi kual chho vel turah ngai ila. Hei kan ṭawngah, chibil ṭawng hman, Mizo te chibil ṭawng kan ngai em em mai a, chumi avang chuan harhna tih angin a lang a. Nizana Dawrpui KTP group-ah ka han post a, hemi thlalak a hi, hei tiang hi kan thupui tur te leh kan banner te leh pandal awm dan a ni e tiin a pawn thlalak te ka post bawk a, ṭawngṭaipuina ka han thawn a. H tel lo lai harhna tih khi keini Lusei ṭawng hmang ho chuan harhna kan ti ta, hei hian harhna, harhna angin a lang a, har tih chu ei inhrethiam reng a, thil harsa lam sawina ang deuhin a lang a. Chu chu anmahni lam khan spelling mistake emaw an ti a. Kha a thupui kha a spell an ti sual deuh ni kha, inṭan hmain tih dik tir teh, ti rawn ti a. Ngawi teh u, an ṭawng te chuan harhna ve tho a nia, harhna ve tho a nia, H a tel lo a ni mai a, Pathian pawh Pathian an ti sin, kan ti ka inti thiam khawp mai a lai, Hmar ṭawng kha. An ngawi ta mai a nih tak chu kan ti sual a ni an ti a. Kei Hmar ṭawng thiam reng reng hi ka nia. Tichuan, zanina kan thupui tur chu hlimpui tur a lo kal Isua. Isua hi eng dang vanga rawn kal ni lo va, hlimpui tura lo kal Isua. Chumi chu ka sawi duh a ni. Kan thupui behchhan tur atan chuan Isaia bung 53 chang 4 thu, te le Mathaia bung 11 chang 28 le 30 thu chau hi a nih a. Le Pathien ri ngaithla ila. Ani chuan kan natnate phurin kan lungngaihnate pawh a phur ngei a. Nimahsela, keini chuan lungngaihna tlak vuakah, Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Ani chuan kan natnate phurin kan lungngaihnate pawh a phur ngei a. Kha kha Isaia bung 53 chang 4 thu kha a nih. Chuan Mathaia bung 11 chang 28 aṭangin 30 thleng han sawi la. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawngte u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u. Ka nghawngkawl pat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuairawlh leh rilru a inngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni, a ti a. In thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Thawkrim leh phurrit phur zawng zawngte u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u. Pathianin a thu kan zavai tan malsawm rawh se. Ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, zaninah hian khawngaih takin kan zavai a thinlung khawih harh tur leh a lo ni dawn tak tia kan thinlungte a ṭha zawnga min ṭhawngtu tur i chanchin ṭha min hrilh ang che. Aw Lalpa, kan vaiin khawngaihin he khawmpui hmang hian siam thar lehna min chantir ang che. I kut ropuia Lal Isua hmingin kan rawn hlan e. Amen. Hei, testimony te pawh zanin chu hemi behchhan hian han sawi kan duh tel a. Kan la inhmu tam lutuk lo hlawm ang a, kan pianthar tirh 2005 chho nge ni khan Mahur-ah sawn Super Trio khan kan rawn concert ve a, Joseph leh Robert-a te nen khan. Khalai kha chuan zai mai thil a ni a, testimony pawh kan la sawi ṭha thum hlei thei lo va. Kan testimony chu kan hlasak hmang ten kan puang a ni ve mai a. Chuvang chuan hetiang taka han inhrilhhriatna hi a la awm lo bawk a, tiin mi ṭhenkhatte tana chona leh mi ṭhenkhatte tana huaisenna leh mi ṭhenkhatte tana thutlukna Krista zui tura siamna kawngah min puitu a nih theih nan kan testimony te pawh han sawi ve ila kan ti a. Pakhatna kan sawi duh chu min hriat angin tun hmain love song sa mi kan ni a. Amaherawhchu Pathian khawngaihna zarah tete aṭanga vohbik te kalkawnga kal ka ni em tih pawh ka inzawt a, ni ngei pawn ka inpawm a. Chutiang ang chu nih chin ka neiin ka hria a. Samsona kha Nazareth mi, Pathian tana serh hran, Pathianin a hnamte tana rawngbawlsaktu leh chhanchhuahna hna thawktu tura a serh hran, a ei a in tur thlenga ramri khamsak leh a sam mehna tak ngial pawh, a sam leh sam mehna bak che a insi tur a ni lo va, a sam tan thian lo a ni. Chutiang mi chu Nazareth tih an ni a. Keimah leh keimah kha han inngaihtuah a, ka chanchin liam tawh thil ka naupan lai aṭangin kan chhut a. Nazareth an tih zingah hian ka tel ve mawn le ka ti ṭhin a ni. Mahni chanchin sawi kan nih avangin inti thei anga lang te pawh a hlauhawm a. Inngaihthlakna beng khan khawngaih takin min lo en rem sakin min lo sut rual sak ula. Kum 6 mi ka ni a, piangthar ka ni a. Kum 6 mi ka nih laiin kan kohhrana camping a awm a, tah chuan ka lut ve a, naupang lang camp-a. Ka piangthar a, kohhran mipuite aṭanga testimony sawi duh apiangin sawi tur tiin zan khat chu thuhriltu awm lova testimony sawi duhte tana hun bik inkhawm kan nei a. Pulpit-ah ka nu in stool min dawhsak a, tah chuan ka lawn ve a, ka nun ka tla tur min veng a. Kum 6 mi ka nih laiin Pathian nena kan intawh dan ka sawi tawh a. Tichuan kum 8 mi chho ka niin ka ute hi hmeichhia hlir pathum an ni a, ka nau pawh hmeichhia tho, kei hi mipa awm chhun kan unauah ka ni a. Tichuan ka ute chu an rim rual, kan upa berte dawttute chu rim rual chho an ni a, inleng kan ngah ham ham hle mai a. Ka nu hi West Phaileng kan khua bazar, Dinthar bazar-ah heng nepnawi kuhva tih te, lollipop kan tih te, khang hun lai chuan chithlum fawk kan ti deuh ber a. Tichuan artui pum chhum te, muri te, lakte bonbon te, a chhing mah mah em? Zozial te, kuhva ro a hring kha tih hun lai la awm lo. Chung zuar chuan chhungkua tan thei tawpin a thawk a. Tichuan kan inleng te khan vaihlo ka nu kha an chhut sak ṭhin a. Chung ho vaihlo chhu lai chu kawmchhak tukverh eng aṭangin keiin Pathian thu kan hrilh ve thung a, an chhak zawnah ka ding a, kan inchhunga mi chu, "Nangni ka u rimtute u, Lal Isua in nei lo a nih vaih chuan hremhmunah in tla dawn a, hremhmun chu meipuia khat a ni. Tah chuan Isua nei lotu chu an paih a, an durh pup a, an kang vek ṭhin," ka ti a, ka thiam tawk a sawi ve ka nia, kha bak kha chuan ka sawi hlawm thiam lo a. An nui ham ham mai a. Kei a thinrim khan, "Nui suin haw mai ang," ka ti a. Ka nu khan, "Mama, em em a che," a rawn ti a, tukverh a rawn dak a. Ka insum ve thei hram a, naupang te kum 8 mi ka ni. Kum 11 ka niin West Phaileng aṭanga kilometer 30 vel a hla, Mamit khaw thlen hma Dampui khua, in Zabawr vel khuaah Pathian thu hril ve turin Evangelist Saikunga ka zui a. Tichuan, mi pariatin kan zui a, ka tel ve a. Tichuan, Upa Rinthanga inah kan thleng a. Chawlhni tlai kan chaw ei laiin, zanin chu speaker thusawi hmain sawi lo, short sermon i sawi thei ngem min ti a. Ai ka ti zak a, ka ngawi ngal mai a, tawpah chuan rawngbawla chhuak ve kan ni a, tlawm chu a zahthlak ka tiin, kum 11 mi ka nih lai chuan thutlukna ka siam a. Ka sermon hmasa ber pulpit tlanga tih tak meuha mahnia ka sermon hmasa ber chu. Chumi zan chuan kum 11 mi ka nih lai chuan Presbyterian Biakin pulpit-ah short sermon ka nei ve a ni. Kan la naupang a, kan la hniam, kan la te bawk a. Pulpit-ah heng tlaiah hian lu hi lawr hram a ni a. Galatia bung 5 chang 1 thu, "Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuahtir kha," tih ka sawi a. Ka beng ve nasa mai a, pulpit te kha. Khati lai khan pulpit chung kha a nuam ve hrim hrim a. A nang rau deuh a. A chum ve ngheng mai a, a ṭhen chuan hal ve, a ṭhen an nui dar dar a. Chutiang velah chuan chanchin ṭha lo feh chhuahpui advance ve viau tawh a. Chutiangin khawlai dung vela Pathian thusawi leh zan laia biakin vestry-a khawpui lam chhung hawia, khawpui chhung lam hawia mic han fit a, zan laia Pathian thusawi te kan hrat ṭhin hle. 98-ah matric Aizawl-a zir turin ka chho va, ka u leh a pasal te chhungkua ka bel a. Second term exam April thlaah kan han exam a, kan pass ve a. Chhinga Veng Presbyterian Senior Camping kha an rawn haw a, ramhnuai aṭangin. Biakin hnuai kawng an rawn zawh khuang rawn vaw phei kha. Kei tleirawl lai aṭang tawh a Pathian thu bak lo buaipui lem hlei lo kha chu min fan hma khawp mai a. Tichuanin, an kawng rawn zawh thawm chuan a kem lut lo ber a chu min nghawngna ber a. Ka ṭap a, ka thlarau a rawn khawih thar chho va, chutiang chuan hlim takin hun ka hmang a. A phur ber leh thlarau khawih nat berah khan ka ṭang ta a. Tiang chuanin senior a ka ṭhian ho zawng zawng chu team ka dinpui leh a, Chhinga Vengah chuan mi inchungah te 98 World Cup te chu en lovin kan ṭawngṭai a, chawnghei ten. Tiang khan a lo kal lehna thu te kan tlangaupui a, kan bei nasa a, speaker ah kan awm a, thu te kan sawi vel a, tiang khan team te ka din a. Amaherawhchu ka pianthar dan kha Pathian hian min dem nge dem lo chu tun thlengin ka hrethiam lo. Ka extreme ve a, mihring extreme chi ka nia. A lo kal lehna kha ka hre hnai ngang mai a. Chuvangin lehkha pawh kha ka zir mumal thei tak tak ta lo va. A lo kal mai dawna ka hriat avangin, sikul chawlh ka dil ta ka chhungte. Anni kha chuan an phal lo va, tiang khanin a kan inhnial nasa khawp a. Amaherawhchu keimah khan a lo kal lehna kha ka feel dan a khan hnai lutuk tawh a. Chuvang chuan West Phaileng kan khua ka tleirawl ṭhian Remmawia te Nunfela te ho khan vanram an kal lovang tih hlauvin, tichuan ka class 10 zirlai chu ka han chawlhsan ta a. Nute phal lo chungin Aizawl aṭang chuan haw thlain kan team pawisa khawl chu kan team ten min pe a ngai tak chungin Phaileng lama ka ṭhalaipuite Pathian thu hril turin ka chhuk thla a. Amaherawhchu kan thleng thla a, Chhinga Venga ka kawm ang te ang khanin Phailenga ka ṭhiante kha an lo rau ve tlat lo mai a, an lo ro em em mai a. Kan thleng thla, ka sikul ban chhan te kan sawi a, an nui tut tut tawh mai a. Chhinga Venga mi ho kha chu kan inpawh ṭha a, amen te kan ti kual vel a nuam a. Amaherawhchu Phailenga mi ho kha chu nui tut tut mai a. Kei lah kha kan extreme khawp a. Inkhawm te hi thawh leh zan kohhran hmeichhe inkhawm zawng zawng te inkhawm vek a nia ka duh te kan ti vel a. Ṭhiante lah kha an nui uar tur. Hai hai an ti a. Kan over tak chu ni hi. Meiling pawh hi amah a awm chuan a thi ṭhin a, supporter a mamawh a ni kan tih kha. Chuvang chuanin Kristian piangthar mahnia tei tei hi chu a tawpah hian kan lo mit leh dak chang hi lo awm fo mai a. Lal Isua pawh khan pumkhat a awm a, inkal hlatsan lo va, ṭangruala inthurual taka awm khawm tam tur khan zirtirte kha an chah kha a ni a. Chuvang chuan kei pawh kha ka zu chhuk thla a. Thlarau lama a ṭha lem lo tak ka ṭhiante ho bulah khan ka zu khawsa a. Kan chhuk thlak tir chuan ling ṭha hle mah ila, min chheng vangtu tur ṭhiante ka nei lo vangin, thla pawh a ral hmain ka dah titih deuh der mai a. Ka zuk ro fel viau mai a. Chutiang chuanin hun ka zu hmang a. Ka pain leiletah min hrual hrep mai a. Tichuan, 99 nia, sikul kal leh ngei duh leileta kal leh a ti a. Sikul kal hi kan thlang chiang mai mai khawp a. Leileta bean huan han veng a, hnim thei hmun han thlo a, lukhum parh thei tawp nen, phai tei ber veng a, hu han ti reng mai. Sikul nen chuan lo inang lo nasa mai a, tichuan 99 chuan Phailengah pawl 10 chu kan zawm leh a. 2000-ah ka pass a, Aizawlah bawk class 11 zir turin ka chho leh a. Chutiang chuan hun ka chhiar chho a. Chutianga 2000-a class 11 ka zir chhoh lai chuan ka first cousin bulah ka awm ta a, ka u te in aṭangin ka insawn a, insawi thuak thuak ta ila. Lalruatfela Pachuau, Mizo hla sak thiam, kan khawchhuak ve tho hian, ṭhen chuan in hria ang e. Vulmawi Recording hnenah ka zai ve ṭhin thu a hrilh a, ve turin min recommend ta a. Tichuan, Zoram ṭang fan fan tih chu Pu Lalruanga hmuah hollow guitar-in kan sa a. Solfa thiam lo ka nih vangin a beat bar a kim lo nasa hle mai a. A hla khan a la ti bawk sia. Chutah, recording-ah va siam tir la. Chuan hei hi chu ti lang, ka duh tlat a ti a. Kan va kal a, recording-ah kan va kal a, Mona Lisa Pu John-a hnenah kan kalpui a, kan zai a ngawi teh a, beat bar a kim lo nasa em mai, ka siam pui thei lo ang che, hmun dangah kal mai rawh min ti a. Pakchuana Recording Mission Veng-a ka kal let a chun Zoram ṭang fan fan chu a hla nal a lo ti si a, a beat bar min siam kimpui a kan han record ta a. Chu chu collection chun release a, Pu C. Dinthangan a lo ngaithla a, chu kal kual tuat a nia, ka origin ka ṭobul kan sawi ni chu. Lo ngaithla a, nal a lo ti hle mai a, min lo zawng ru reng mai a. Phailenga MZE ram pum huap khawmpui kan khuoin kan thlenna a, Pu Dina rawn kal ve a, Pu C. Dinthanga Lelte editor. Chutichuan ani chuan ka zai zo, Zoram ṭang fan fan ka sa zo chu mi lo man chak mai a, ka ṭhut hmun ka ṭhu kha. Nang hi ka mi zawn i nih. I hla hi ka lo ngaithla ṭhin, khawnge i awm ang ti i address ka hre thei si lo. Rawn chho la, ka Lelte chanchinbua interview ila, tichuan, i hla cassette siam ang, ka produce ang che ti le a. Ka phur em em mai a, ka lawm khawp mai a. Tichuan, Pu Dina bulah chuan, eng emaw chen ka tal pah bawk a, khita ka ute in aṭang chuan chanchinbu thle ngai ang chi te leh sem ngai leh a program zin chhuak ngai a zaiin kan in promote tawn chho ta a. Tichuan kan han siam ta a, 2002 November ni 7-ah khan, zan dar 7-ah Aizawl Club-ah kan han release a, mi 130 bawr vel an rawn kal a, President YMA kha ti lai Pu Lianzuala khan, ram pum huap President khan min release sak a. Tichuan, Hmelṭha tih Saiha-ah kan va sa, Miss thlanna-ah. Tichuan, kan han release a, khatiang anga Miss thlan kal tlanga, mi hriat kan han hlawh chho va, min lawm der tak hle ah chuan, 2003 kum tir, February thlaah, Phailenga Christmas ka zuk hmang chu, Pu C. Dinthangan VC phone-in min rawn bia a. Khati lai chuanin landline tuman kan la nei lo. VCP-in a nei tawp mai ni. Khaw chhung ta tur a nia. Chuan min rawn call pawh kha kan awmna aṭangin kilometer chanve dawna hla a nia. Phone khan lo zang phal ngar ngar mai a, lo khuk chi reng reng lo a ni. Khatiang te kha nia, ka zuk tlan thla Pu C. Dinthangan February ni 19-ah Lungleia Pu Ngurthangvela concert-naah Pu Ngurthangvelan guest artist-a a hruai dawn che rawn chho vat rawh ti a, tlan chho ta, phur khawp mai a. Lungleia kan va concert ta a, Saikuti Hall siam hma, RTP Cinema Hall-ah Pu Ngurthangvela nen kan concert a, a nuam hle mai a, min kan beisei phak phakin min lo hre ta a. Pu Ngura khan hla li hla nga te an sak tawh kha chuan, mipui lam khanin keima lam kha min han au ve leh thung a, ka min au chhawk vel vek khan min nuam khawp mai a. Tichuan zan thum lai mai chu ka concert ve ta a. Pu Ngura kha zan hnih ka ṭawiawm a, zan thumna keima pualin. Tichuan cheng 9000 hawlin kan phei ve mai chu Phaileng, Aizawlah. West Phailenga haw hi ka chak khawp mai a. Ka nute ka pawisa hmuh kha han hmuh tir ve ka chak. Chhungkaw rethei ber tak mai. Tun hma phei chuan kan inte phei chu a chhuat lei kuak zawl a nia. A chung mau hnah, a bang dak, a rel thing tuai a nia. Chuti laia kan chenna, khatia ka concert chho laia kan chenna kha, Assam type hlui tak tawh mai hi ni bawk a. Chuan chuan kan khawsak te chhia a, sa ei te khat a, sa ei khat luat a, ar pul hun pawh kan nghak hlel ngawi. Sarawt chu na ve tak an, ar chhuang an tuk a, mawng an berh hlek tawh chu, chhuan lam atan purun kan han dawr tir a, tlai lamah chuan khawn thu ka ni mai. Nuam tak a ni, ar a put chuan sa ei ṭha kan ti mai. Oi tui an ti ang deuh hi le. Christmas bak hi chu sa ei ti te hi a tam teh chiam lo a nia. Chu ar pul kha tlak leh lo a ni. Good Friday te hi han ei thei la kan ti khawp a. Kan ei bawk si lo a. Vannei thil thu a ṭhenawm te vawk ke an tlian hlauh a, an tak. Chhun vang laia kan va puah pui a, ke ni khat min pe ve te hi chu hnung lama sabar tak tak a nia. A lawmawm em em a, kan sa han hmeh chhun lah, nilai vela kan han hmeh fuh tawh chuan pa ber hian a tlai lama ei tur nen hian an ti hrang a. An fe dawn apiang mai hian ka nu leh ka pa te hian chhuar sang thei tawh han ding ding hlip viau pawh lak phak lo a, sa ṭhin an dah tlat zel. Chhunah han tem dawn ila, a ṭial hawi zawng an chhinchhiah thlap bawk sia. A tlang ṭialin hmar lama hawi dan kha in chi chanve in tih thleng hian an teh hi ni deuh ber mai. Chuvang chuan saruak a na hle. Christmas a ei turin ṭan kan la a. Christmas dawna kawtlai phiahna chi khat val tha an tih kan hrual a, kan tho ro a, kan zu vak mai a, a thau ngamna kan tia. Kan va ei ta, rinna in a thau te kha kan ngamin ka hria. A val tha tak tak kha thawk pawn ka hre lo. Kan thil zuk kha kan ring em mai a, a thawk ni berin kan hria a. Kan ei ngheng mai luak khawpin, a ei leh chu nakum Christmas a ni a tih hi rilru a lang ruih mai a. Chuvang chu nia ar pul kan nghal hlel ni. Khatiang kha kan khawsak a nih vangin ka sum hmuh ang ka nu te han hmuh tir a. Tichuan, sa han lei vel te kha ka chak a. Tichuan Phailengah ka chhuk thla a, kan kawmthlang tukverh zawn kan thleng. Ka insum zo tawh lo. Kan tukverh chhe te mai zawn kan thleng kha. Ka phur lutuk tawh. 7000 ṭha ka hawn sia. Sang dang kha Aizawlah te ka hmang ve bawk a. Tichuan, stage-a ka awm laia teddy bear an rawn vawm chho te, a pangpar te, thi te leh T-shirt vel, Lunglei fans hoin min pek khawm, ram pawh polythene khatin ka khai bawk a. Bag hrui khat nei nen kan chho chu. Ka insum zo tawh lo, tukverh kan en a, nu ka han ti. Ka nu a rawn dak chhuak, mama. Bushman pa fa intawng pawh kan ang. Zia te pa fa. Kan han lut ta chutah, Rambo a mi ho kha. Rambo a pawh hi Rambo a pawh ni thei tawh lo e tiraw. Thil fun nan kan hmang mai mai tawh ni, Mizo chu kan huai khawp a. Rambo hmang ten thil kan fun mai mai ni chu. Rambo te chu pa ve te lu le. Pangpar fun nan te kan. Ui, tha khawp mai. Tichuan, khatiang kha a ni a. Ka ṭhian kan rawn tlan khawm a, ka tleirawl lak lo, Puilunfela te, Remmawia te bawk kha. Zozial an rawn pet lut a, e, Zozial in zu ni maw? Kha, ke 50 kan pe, Wills Flex lei rawh. Ka cham chu, chu Zozial zu tawh suh. Khawlian ve ham ham te. Lal ngai lo, lal, lal, lal. A hma lawk Christmas dawn khanin, 2002 Christmas dawn khan. Ka nun Aizawla i zaina ang ang ve chu rawn hawn rawh, Bawiha, aw, a ti a. 700 ka hawn a. Zak lutukin ka nu ka pe a, ka mittui a tla leh nghal a. A tlem luat a ka zak a. 7000 kan hawn thla kha chu. Thaw tak hi ka ni ringawt mai. Ka ipte mawngah hin a ang pam mai a. A tam tham a nia, cheng 10 hlirin 7000 ticket cut na kha nia. An tam duh zia chu. Rubber senin kan chawn a, ang pam mai a wallet kha. An thil an en chu ma ma va tam em em ve sa ni a, chhiar rawh, chhiar rawh, chhiar rawh. Tichuan Pu Sidina bawk chuan phone call mi rawn pe leh a, Kolasib in concert an duh. Chumi zawh Vairengte tlang ngai rawn chho a, Kawnpuia an tia program kha lo dam ta lutuk. Lalpa khawngaihna chu lei malsawmna in a rawn khat ta. Tichuan in khawvel lam hla, tisa inngaihna thil, tisa chuan tisa lam thil a duh, thlarau chuan thlarau lam thil a duh ṭhin a tih kha, tisa lam malsawmna in min han vur a, tisa lam thil mah ni se. Tichuan kan chho nghal a, ram pum mai concert program chu.